hapon. Henry M sa morning hit, Henry M sa kapinggion. Tutok lang sa DCGB, Unagas Tabanggi. Oh yes. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo, welcome sa programang Morning Hit sa DC Petsa 12 na kanagusto. Kabanga tulos kanagusto. Kabanga tulos mga tugang kanagusto. Good morning, Tabi, sa mga parantabay niya to sa bilog na syudad ni Legazpi. Magandang morning. Magandang morning po, Pilipinas. Good morning po sa Indogabos, mga lolo, mga lola, mga kasambahay, mga estudyante. Sabi ni Kagawad Chito Baldo, garing recording na naman. Good morning. Lato suntak. Amigo, pagkara dyan, amigo. Yung good mo. Garing recording na naman niya, so magpaulit-ulit. Good morning, bossing. Chito Baldo. Good morning kay Dr. Alan Locanyas. Uyog-uyogod mo ang si Premier. Dahil kad umatab kin makasupugo na. 4:30 pa sana. May text na si Dr. Alan. Good morning ay amigo. Dumalagan tulos, makabungkaras tulos. Naminalagatak ang silbongong. Pag open ko, Dr. Alan. Good morning ay amigo. Mga tugang, si Premier Tanayan sa kuyang partner sa Technical Department. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Salawas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Ngunyan po nga sa pangingino tabi ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay dyan si Joshua Bino, Al Armario, si Ringman mga tugang, kay Banyato dyan si Karin Ala, asin po mga tugang ang sa tuya na mga yan po ang bago nyatong pag-iribalig di po sa DCGB. Siyempre mga tugang katuwang nyato dyan si Jomar Bien sa Primer Distrito, Kan Probinsya, Canalbay. Arar Mario, mga tugang ang mga kasangga nyato, mga tugang hali po dyan sa luwas. Paghatod kan mga bareta, sabi nga ni kan mga term kan mga panahon. Ako yung Kagawad Chito Baldo kan mga panahon. So mga term baga na Rabos Art Usiya kayo. Rabos Art Usiya, dispatchos ka na daw. Maghatod sinda mga tugang kan mga dispatchos ka na daw. Nadangog kong kayo ka Rabos Art. Ako yung Kagawad Chito. Si Boss Ardo siya, mga dispatchos ka na daw sa Jimmy. Nadangog ko, nagyaw na ko doon sa Makali agad. Nadangog ko ng ganyan. Kaya po mga tugang, smile. God is good all the time. Mog madapat. Pagkaaga, di magpapara mamurusot. O yan nakataning mo. Kiblita daw. Kiblita daw ang kataning mo. Tapos ulukan mo. Sabihan mong good morning. Sabihan mong good morning. Good morning, Nantig. Sabihan mo, alam mo ba na kuan kayo, Nantig? Alam mo ba, Nantig, na mahal ka ni Lord? Alam mo ba, Nantig, na mahal ka ni Lord? Yan, ha? Diba? Kanina, ayos lamang ang sa tuyang pagkaaga. Dapat pong naka-smile, ha? Tangani, mga tugang na magian, mga tugang anabot kang grasya sa tuya na kapalibutan. Diba? Bueno. Aramon tadawan mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas. Buena manong bareta. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Chief Reporter Jimmy Nasalita. Basta Morning, Henry M. Ang nanginginot sa mga bareta. Good morning, Jim. Come in. Yes,
Bibi, Maraynaga sa mga parantabay. Good morning dyan sa mga paratinda, mga sales, beautiful sales lady kan Parkside Drug sa Kamalig. Parkside Drug sa Kamalig. Garo na iling Oo. kuna yan Garo na iling kuna yan. Oh, yan, nasa left side kung going kang Ginobata, Oo. nagbakal kita one time, nagbakal kita. Oh. Sige, si Jimmy nga. Gari midbid ko pati ba sa diri ka yan. Gari iyo. Iyo. Parkside Drug Hindi ko siya nakongkonsere sa ino. Nya ko i-text nindo sa kota kontak ka mo pagkitun ta ka mo sa dai man naga-text basta Garo, ano mga na ko empleyado naman? diyan sa Parkside Drug Kamalig. Ano da ko naman. Gari gusto mo na sa nang ano naman sunang beta. Tumitaram ka naman ki-text nindo sa ko. Pwede ba sa nang isurat? Ura man ako ballpen. Wala ka mulpen. Okay. Okay. Anyway, da BBB. Ini bad news ini. Sige. Larong barangay Kagawad kan barangay Magiron Ginobatan si Kagawad Salvador Pardiñas Mortega alias Badoy. Oo. 50 anyos binadil. Oy, my goodness. Oo. Oo. Poco mas o menos alas 8:45 Gosh. kaso hapon. Basado sa pakipag-ulay kan DCG Binyo sa PIO kan Ginobatan PNP Police Captain Armando Ribale. Sa investigasyon nagluwas na hali ini sa pagsimba kay baso agom tadlaw ni Domingo baga kaso hapon. Oo. Ngonya nagtutukaw day ni sa ining biktima sa kanto kan Ginobatan Public Market harani sa Wardis Bakery. Ngonyan, gari pigahalat so agom na purabir maguli na makal nagayod kan so gagamiton sa luto o nagsaod, then pigahalat duman sa nakatukaw. In a short distance may uminalingaw-ngaw na putok ni na badil. And pangapat na bisis uto na buminulagta na duguan na sabing konsyal. Pangyari ano? Buminagsak duguan, dinalagan pa man sa ospital, ultimamente gadan, opisyal kan na barangay, dahilan sa sinapar na tama nin bala, Salbatan gikan duman sa nagbuto sa ng armadong persona. Dahil pata BBP ma-establisher kung anong klaseng badil, pero may mga deformed slag na kinuha na dakan suko na sa crime lab. Posible caliber 45 o caliber 40 ang ginamit sa pambabadil. Mientras tanto, ang sospechado, aligado, pagkatapos kan pangyari, duminalagan going barangay Iraya and nagkaigwanin hot pursuit ang mga membros kan Ginobatan PNP. Alagad ay naman inabutan and nagkolekta ni kan mga posibleng CCTV footage sa mga inagihan kay ni. And nakakuha pig review base sa description kan mga duman sa inaragihan kay ni sa crime scene. Then so kung saan ini luminawas, nahiling na ini din nakaangkas na sa motorsiklo sa may barangay San Francisco tabi bibi. Oo. Pagkatapos na diretso nang nadainan ni na kung saan na dumineritso. Gustong sabihon, gari may kaiba na sabing suspetsado. Dangugunta an entrevista niya to exclusively sa PIO kan Ginobatan Police Captain Armando Ribale. Pag-review kan mga CCTV na ayaw naman sa area, sagot sa yung ruta kan pagdulat, may na kuana na so pigsasabi kan mga suspetsado na sulot kan suspect na buminadil nahiling sa nakanloo na siya sa motor ng padulag na na ito nga may nagda-drive, bali duwa na sinda ka na. Katandim na. May katandim na. Okay, so, di pa kaya doon pagkabadil, duminulag. Nagtulaga. Pasiring na duman sa Barangay Iraya, and then pasiring San Francisco. Okay, sa pag-imbestiga rin, ano silang possible motive? Yan nga ni ang ngunyan padago sa pag-imbestiga may
secondary pa na kuha ng suspect na identify, medyo difficile pa na magsabi kung anong blank pa kami sa motibo kung gata si binadil. Sa pamilya na karoon na di ba? Kung may kaiwali niyo, may retreat o ano? So pamilya man kinaurunakan sa ito yung mga investigador, pero wala man sinabi na may kalaban o may nagtitreat duman sa pamilya sa duman sa ama ninda. Bigla sana. Bigla sana kaya nabigla man sinda na naaraman ninda na binadil. So Incumbent kagawad na po. Oo, incumbent kagawad siya kan barangay Magiron. Okay, so ngunyan under investigation sir. At large itong suspect sa laban. Ngunyan po padagos ang ang pagkondukta ning investigasyon. Sa ngunyan nga ni so mga tropa mi nasa luwas ta Manayan tabi, bibi. Jim, pakiulit to tabi kang pangalan ni Kagawad Giraray. Kagawad Salvador Pardiñas Mortega alias Badoy, 51 years old. Mortega. Badoy, Kagawad Badoy. Kagawad Salvador Pardiñas y Mortega. Oh, okay. Anong barangay nga ni? Magiron. Magiron, Ginubatan, Albay. Oo. Grabing pangyari man. Dahil man, anyway, ito tanang kwenta sa mga otoridad. Yan. Iya. Kung ano mangyari sa investigasyon, tabi ka. Pagkasimba, naghahalat-halat duman sa may Sarong Bakery. Simbahan ini. Haling simbahan, Oo. pangyayari. Okay? Yan, BP. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Halid yan sa haluan. Basta Morning, Henry M. Yan mga tugang ang detalyes kan mga Dracula niya tong bareta sa pagkaaga. Mga tugang may kinaraman sa sarong Kagawad Salvador Pardiñas, Salvador Pardiñas Mortega kan Magiron Ginubatan Albay binadilgadan. Mga tugang kasuhapon diyan po sa Ginubatan, Magiron Kagawad sa Magiron binadilgadan, mga tugang kasuhapon diyan po sa Ginubatan Albay. All right. Nagdadaog ka mo kay Henry M. Ay ko po. Sige. Ingat-ingat Dahil taaram ko siyan mga suspitsado duman buta kung ano ang motibo. Mga tugang may kinaraman sa pambabadil. Good morning tabi kay Ma'am Ruby Rosin. Ma'am Ruby, assistant hindi dyan sa assistant. Tama, Ma'am Ruby. Assistant principal ka. Tama. Dyan po sa dyan sa Ibalon. Sa Permitbit sa kuya ka nagpasiring kami dyan sa sa Ibalon Central. Diba? Kansendang principal. Good morning tabi sa Admission Guidance and Testing Center ng Divine at ng Student Affairs Office. Yes. Oy, mga mga taga Divine Word College of Legazpi. Magandang morning po sa Indo, mga taga Divine Word College. Lalo na po dyan sa Admission Guidance and Testing Center and Student Affairs Office. Yan, maray na aga, tabi sa Indo. Uy, si Ma'am Ruby, yaw na pala sa bagong abre, siya na pala ang head of school duman sa bago. Ay, kaya pala nailing ko sa turnover sa yung mananggad nailing ko sa turnover duman sa bagong abre. Siya nga niya ako ining babaying ini na magayon. Pinalampas ko sa mata ko Di kaya ako para focus pag ako na babae na iling ko magayon. Nadidistract ako. Kasi nga niya ako ining babae. Gano'n niya ako midbid ko ini. Yung mananggad pala. Si Ma'am Ruby nga niya ako pala ini na yaon dyan na pig install sa bagong bagong Abre Elementary School. Kaya daw sido nga niya ako ining magayon na ini. Nailing ko sa mga taga-division office. Pakailing kong may itsura. Nga niya ako, papalampasong ko sa mata ko. Baka ma-distract naman ako. Baka mag-comment pa ako. Kaya daw si Ma'am Ruby pala. Ma'am Ruby, good morning, tabi amiga. Good morning, tabi kay Alexander Maravillas, LGR Geraldine, Mama Nympha, Papa Boy, Lorente ng Kamalig from Vir Maravillas. Good morning, tabi. Ito happy second birthday. 82 na birthday. Happy 82nd birthday da tabi. Kay Lola Madelia from mga apo niya.
Anmig, si Ken, and Tap in-laws, Miles and Dang, and sons Glenn and Buboy. Thank you very much. Happy birthday po Lola Delia. Yan, happy 82nd birthday, the best. Happy 82nd birthday, Tabi, sa inyo. Mabuhay. Alright. Yan, Tabi, mga tugang ang katuya na kuana. At saka good morning kay Dr. Raul Bendian. Bagong abre o yung mananggad o sabi ni Dr. Raul. Good morning best friend. Si Ma'am Ruby Tabi promoted na head of school ng bagong abre. Yes. Daw tama mananggad. So, nailing ko mananggad Dr. Raul. Nailing ko talaga. Kasi nga niya ako yung maganda babayang ini. Pero nga niya ako pamilyar sa kuya ang panduka ini. Si Ma'am Ruby Palanso. Yung mananggad Palanso na iling ko. Ano mangyari? O, bueno. Mga, sandali lang bago, madali lang. Madali. Tayo naman sa nabuksang, sandali, na ito. Dali lang. Tingnan natin, Tingnan natin. Mga kapingki, dakulo na pati kitang, naku, pano na pati, Good morning mga kapingki, Benjamin Hili, good morning amigo. Ana mga si Benji Dapugi, good morning na kay Manay Agnes Mape, Ma'am Amada Esplana, Melanie Agarin, Rachel Kapili, Asiho Cora, Realubit, and the my lalabs, Ems Hili. Yan. Good morning amigo. Federico Oraye, maray na aga po. Marlene Lunas, happy first birthday po kay Isaiah Damian Osial, Nesirio ng Palanog, Kamaligalbay. Happy birthday baby girl, baby. First birthday. Jan Magnata, asin sa gabos ng mga paradangog kandi si GB always number 1. Advance 7th birthday po kay Savannah Nacion ng Purok 6 Barrio, Kamaligalbay. Sabi po ni Marlene Lunas. Kim Bahador, pabati po sa Baldeo family sa Purok 2 Binitayan, Daraga Albay, lalo na po sa tulong daraga ko si Cyrus Ann Shehain Kim, baka mapasala ang pag-pronounce na kayo ni. Tapos si Ashley Chloe Baldeo, nagdadangog po digdi sa Doha, Qatar. Oy, good morning sa mga taga Doha, Qatar. Maray na aga po sa Indoha. Maray na aga. Bossing Rolly Alvarado sa Gabos ng Paraantabay sa DCGB from Pasay City. Good morning. Anita Armstrong, good morning. Tabi dyan sa Melbourne. Loreto Kapitan Toy Barajas, Maugmang Aldao, amigo. Lads Bueno, pabati kay Charlie Mirasol ng Sipi, Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan. Rose Bites, Tabi Betis, pabati po sa Heaven's Friend, Agarwood Thief Plants, Bitano Legazpi City from Malate, Manila. Evangeline Llagas, good morning po from Daraga Albay. Alright, sige. Mga tugang, dagdagantan mga istorya, kasabay po si Pading Alar Mario. Hollywood dyan sa luwas. I-text na po ang mga birthday greetings. Kumpleto, taon-taon lang. Good morning, Pading Al. Come in. Thank you so much, Paday. Good morning. Padagos, pig-resolbiran kan gobyerno ang mga basic na pangangaipo kan barangay, solusyon sa pinaglalaban na derechos o karapatan kan mga rebuilding NPA. Reaction niya ni ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB may relasyon kan dekada ng problema sa insurgency kung sain ngunyan nag-iinit na naman dahil kan mga igigibong harassment sa tropa kan gobyerno sa nagkakampirang barangay, lalo na sa Basor na parte kan syudad, asin iba pang lugar digdi sa probinsya. Latest na nangyari digdi sa barangay Mariawa, Legazpi City kan Biyernes na banggi kung sa nagpaputok ang mga pigutubudan na rebelde mga 150 meters halik sa hideout kan tropa kan Philippine Army kataning sa nakan barangay hall sa Mariawa.
Daiman ni nalugadan kan insidente alagad na recover sa sarong payag-payag sa gilid kan tinampo ang mga basihonin bala. Tigtutubunan kan tropa kan gobyerno. Pigigibong aksyon kan rebelde mientras haranina naman ang eleksyon. Sigon kay Garbin, sarong problema ini kan gobyerno, na at least ang unyan, pigiresolbiran paluway-luway, katabang ana ko Bicol na masolusyonan ana sa inda mga piglalaban sa mga barangay. Iyan, parihan mong kanas kan informasyon, digdi sa Southern Patkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Alas 5:32 na sa Morning Hirit, asin sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mario de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Kamin. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos kinundinaran harassment kan China sa Philippine Air Force sa Bao de Masinloc. AFP inusip sa Department of Foreign Affairs ang pambubuli kan aeroplano kan China sa Philippine Air Force. Agenda as in ground rules kan House Squad Committee so karon ngunyan na Lunes. Imbis po sir, source as in supply ng droga ang ronoton kan PNP. Iyan. Aber daw. Magayon yan strategy yan pa rin. Diba? Magayon na strategy yan. Sabi ni PNP Chief Marbil, magiging madugo ngay pero sisikapan mong maging bloodless na. Iyan. Ha? Magayon na strategy yan. So, source an hanapon mo. Sa poon. Sabi, yes. kung supayo ngaya, matubo pa. Poon. Kaya supon ngaya buda susupply ang tiraon ta. Yes. Saraday kinaman laban ano? Roger that. Okay, calamity fund, dinitaas nin 51% sa masunod na taon. PNP nagapilar sa mga tagasunod ni Kibuloy na dahil na maghulang sa paghanap nila sa pastor. DOH siniguro ang sufficienting supply nin doxycycline kasabay kan pagdakol kang kaso nin leptospirosis sa nasyon. Yan. Liderato kan Senado dahil plano na bawasan ang eksistidong numero ka mga holiday sa nasyon pero dahil nadudugangan. Department of Agriculture nagbuktak ng livestock checkpoints sa bilog ng Luzon para pugulan na makaskas na paglakop kan ASF sa Batangas. Produksyon in Paroy sa 2025 paglalauman na maitaas man sigun sa NIA o National Irrigation Administration. Matatag curriculum amindaran kan DepEd tan Pilipinas nominado giraray sa Travel Award. Wow. Alright, abangan po at yan to ang final announcement manungod po sa rollback. Yan. Dahil magpakarga ta medyo doroda kulay. Doroda kula yes. Okay. Yung mga headlines nga na pagkaga so dyan ka BYC Enterprises hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Cardio. Yan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, ipiwais ninyo yan, 24/7 konektado kung mas kidaing load. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Mientras tanto, isunod ta kaagad ang pag-asa. Standby ka rin. Babalikan ta ka dyan. Isunod tatulos mga tugang ang forecast. Hali po sa pag-asa sa kamugtagan kang panahon. Ngunyan pong aldaw nin Lunes. Hello, good morning, Boss Ariel. Good morning po sa gabos na mga parantabay dyan sa pag-asa. Onder ka na po sa DCGB para po sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw. Go ahead. Try na aga po para po sa yung weather forecast na aldaw din Lunes. Muring namataan ang low pressure area sa distansyang 1,375 kilometers sirangan kang extreme northern Luzon. Samantalang southwest monsoon na nakaka-apekto naman sa Luzon pati naman sa western section kang Visayas. Ang kapikulan nilalauban man sa maghapon na magkakaingguan ng bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan at sinyawan man ang tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pag-ikilat pagkatudo lalo na sa hapon o sa banggi.
Paluyo man sa kod sa moderatong noros na hali sa timong sulnupan na mamatian, may banayad sa kod sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Temperatura, nilalauman, 125 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:32 ng ninidaga, masulno pa siya alas 6:08 ng hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Boss Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa sa Kamugtakan, Kampanahon. Yes, ha? Malayo, ha? Buda itong low pressure, harayo. Buda, maray pwede po magbalaybay. Pwede po magbalaybay. Mga tugang sa indong mga sa palibot, ha? Pero bantayan, ha? Bantayan ta, bigla na sa dabagang minakuan. Bigla mga tugang na minauran. Ani, ha? Bantayan tabi, ha? Ramon Bolaños, good morning tabi sa mga taga Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Ha? Good morning tabi. Jam Legaspi, Albay. Yeah. All right. Ramon Tadawang Istorya, kasabay po si Karen Ala. Hali po dyan sa luwas, kasabay si Boy sa mobile. Hello ka, ay sandali. Dapat unipalan na iba man dapat ang music. Yan. Karen Ala sa dagdag na report. Good morning, Karen. Come in. Yes, VP. Good morning, tabi sa imo asin sa gabos niya tong mga paraan tabay. Ilan ta kadakol ang mga nanutaran na mga nagkadirismayo kan nakaaging parada kan Ibalon Festival. Dagdagan asin paghandaan pang maray kan Incident Management Team o IMT. Sa indang mga plano tanganing dai na po mauturupan arib kaytong pangyayari. Kung sa in kalabilabing mga nagkadirismayong estudyante po, may mga iba na daitulos na tawanin magkakaligong asistensya. Intervista po niya to VP sa mga magkapirang tropa kan IMT. Particular na ang incident commander kan IMT na si Ferdinand Bongsamar. Po danin dapi ekspektar na arog kato kadakul ang mga estudyante na malalaog sa arog kaytong insidente. Ipiglinaw ninda po sa to na day nangangulugan na dain dapi ekspektar. Day man sindang mga magkakanigong plano asin day sinda nakanda sa arog kaini. Kaya ta magkakaigwa pa po VP nin street dance competition buda sa mga masunod pang mga arog kaining parada. Mga pudan po sinda nin bilog pang pwersa nin medics, dagdag na mga water stations, in po mga ambulansya, padiit-diit na distansya ki istasyon, urog na po sa mga aagian kan parada, tanganing malimitaran ang mga arig pagkaining mga insidente nin pagkadirismayo. Dagdag pa ni Incident Commander Samar, sapat po ang mga ambulansya na naisistiner ninda asin ipigbugtak. Pero ninhuli po ta kadakol nga ni da tabi VP ang mga dai nagkakarayanan, dai na naakomodar kan ambulansya ang iba pang mga pasyente. Kaya nanutaran ang iba na inagapan na sa nakan mga maestra. Mientras mga tapo VP ang mga karagdagan pang impormasyon manungod digdi, hali mismo po sa Incident Management Team Commander, takasabay po kan pakikipag-ulay ta sa kan pangyayaring ini. Handa man sinda na ma-intervista tapos sinda tangani malinaw ang gabos urog na sa indang naging parte asin trabaho kan mga oras na ito asin kung ano pa po ang mga plano ninda asin tigirich ta po VP ang ibalong head or coordinator para digdi. Yan po ang Nataday sinda kikuan kang aldaw na ito dahil sinda ki mga water station diyan sa pagagihan kay itong mga itong parada. Actually, VP, may mga nailing po ako. Digdi po sa may paluwas ta po baga. Igwa po ako digdi nailing na mga water stations. Ano nangyari da? Kulang ba o tama na ito? Ayos lang, VP. Tama man da po. Pero ang sabi po ninda sa kuya, dadagdagan pa da po ninda ini, lalo na sa street dance competition po. Padiit-diit pong istasyon o distansya, dadagdagan pa da po ninda ini. Pero may data, may hinapot mo kung may data comparison na dismayo? Day pa po VP ta kang inapota po kang aldaw na ito is tiga pulido pa dapo ninda ta ilalag pa dapo ninda yan sa incident report na ninda. Okay. Sige. Anong enot niya tong impormasyon halidigi sa luwas. Karen Nicole Alawit, Henry Boy Matas sa Mobile DCGB. Thank you Karen sa report. Kasabay si Boy Mata sa Mobile. Para po sa mga bareta ngunya na pag-aga, dyan po sa Satuya na palibot, simbag ito kang Incident Management Team.
mga tugang may kinaraman sa at nangalasaw kan nagko-cover kami gayto takadakol ka nagdaralaga ng mga ambulansya takadakol palan pong nadidismayo. Alright, sige. O sa may mga birthday po, i-text giraray, tapapasadahan niya to yan. Good morning kay Mading Angeli Kiambao. Uda kay Pade Nabeda. Don Solueta and Richard Gomez. Yan. Good morning. Advance happy birthday po kay Otep Kiambao. Yan, ha. Good morning, Tabi Otep. Advance happy birthday sa imo. Buda sa mga yaon dyan sa Angeles Pilinat, ha? Tabi, buda dyan sa Baditipol, ha? Good morning! Dakol po nagkadiris Mayo kasi 11 pa lang igwanang estudyante sa lugar. Day ata nangurod tong marayan mga aki. Iyong ani, nangalas man ako, atab ito pinaduruman. Nangalason man ako. Sa nag-agi akong mga 11:30 talaga dyan sa may banyo, sa Barangay 7. Iguan akong nailing ng mga estudyante na naka-standby, nakatindog na. Pano na so compound kan Albay Cathedral. Aratabon. Nya, supon baga kang parada, alas 2, Che Pramer. Sumisagari alauna gayod, arong ka iyan. O pwede man gayod sa masunod, nagibuntang parada, alas 3 ang punta. Mainiton talaga, di ba? Pero adalang gayod kimaray ko nun maray dyan. Totoo ining text na ini before 11 bito na grabe na so tawo baka man ang gaday nang udto sa mga aki gurutom di ba nadis mama is grabbing init kulang pa baka day managlog sa isip nila na magparainom kitubig nadagdagan pa ngaya kang init iyo bata ngunyan bagang panahon maski bako naman summer grabe ang alingahot grabe ang alingahot buda tama kang init mga tugang sa satuya na lawas okay adalan kimaray tabi yan sa masunod tabi na igwa kitang masunod na aktibidad yan tabi na ibalong street dance good morning hen happy birthday kay Franz Lozano good morning daw nagtaga Puro Legazpi City from Tita Karen salamat po good morning tabi amigo good morning bawal ang holiday ngunyan iyo baga babarawasan da nga ni out ano yan gusto bagan Senado na dahil ang pagdagdagan babati po ng happy birthday kay Jelino Cido Loria good morning happy birthday po kay Arminoy Daugayon happy birthday at saka good morning po pakibati sa Rapu-Rapo from Sky good morning sa mga taga Rapu-Rapo good morning Tabi morning sa Gabos kasubang ginata daw po nag-brown out lang sa Sawangan bata magayonon sa konserto kan mga US Navy and Philippine Navy bata sa sound system wara man generator makasupog man ang aleko bata mga may bisita ulayon pati kaya nag-pack up na sana sa mga Amerikano gari sinabutay ta sa Sawangan lang sa brown out o yung ani dapat ang sound system ko ta may generator okay si Pramer dapat ko ta sa sound system inantisipar kan committee ba dyan sa Pinyaran sa ano yan sa Sawangan Park na may naka-standby generator. Bakit ako na istorya na naman kita kan mga foreigners na ito, Chief Ramer. Pag nag-urulian, nag-iringlisa naman ito. Habang nag-pack up ito kan, ano yan, kan sugamit, nag-iringlisa naman ito. Kung pigtram naman ka ito. Di ba? Di ba? Kaya gayon, siguro, yan na. Gano'n nata. Gani gusto ko mandagit ko niya na aga. Di na si parang ibalong komite. Ano yan kan in charge dyan? I mean, iyan na in charge dyan sa Sawangan Park. The best. Naaram ng puro palso kang kuryente. Then yun nanti si para dapat may standby generator dyan. Nagapara pasaraway naman kita paminsan. Gari naman malai naman ang tirada ta. Ade. Good morning, Tabi, 11 a.m. daas so mga student. Sabi po, close road kaya dapat sa schools na kayan, pero daiman dapat daiman po dapat isisi sa LGU. Iyo baga, kama. Nataman ta isisi mo sa lokal na gobyerno na iba man tabi nagmamanehar ka iyan, di ba? Na mga komite.
dahil maso traffic nga ni, nagpadi si GB ako, magalauna. Bukas ang tinampo. Di ba? Kaya dapat gini-studyaran yan. Di ba? Tama kami go, dapat may backup genset dyan sa Sawangan. Tabako normal ang kuryente sa to. Warang iskid na pagpalso ata na nga ni. Bata nagustuhan kan mga tao so performance kan mga banda kan Philippine kan US Navy napalso ka guruli ana sa nadaa ano ba ya? Sir, morning po sa mga aki nagparada sa Ibalong, iba na ang Suryaw na dangog ko bako nang Ibalong ang pig Suryaw nga isnakan na dangog ko pig Suryaw baga pagabot dyan sa may NFA isnakan. Happy birthday kay Clarita Paulino ng Central City Cruzada, Legazpi City from MMC. Good morning, Manay Merly. At saka happy birthday po kay Clarita Paulino ng Central City Subdivision. Wala na? That your birthday has come. Di naman, uy, kamo daw tabi dyan sa in-charge sa Ibalong, dyan sa in-charge kayan na Sawangan Park. Tara man ang sound system, magbit-bit key generator. Dapat kasabayan sa ororo nindo. Sige nang palsok ang kuryente, di palang key generator. O anong man yan? Test cert. Good morning, Tabi. Pakibati po sa advance happy birthday po kay David of Fresio from Ginubatan. Yan. Homer Lola, good morning. Lydia Bisonia, good morning. Sabi ni Mark Sodi Arandia, good morning, Henry. Pakibati man Tabi sa Barangay Bonot, lalo na sa aki ko na si Budang Arandia. Yan. Good morning sa mga taga dyan sa Bonot, Legazpi City. Maray na aga po sa Indo. Good morning, Tabi, sa mga taga Mayag-Uwa, sabi ni Irene Naive. Good morning, Tabi, Manay Ludi Pasimyo. Maray na aga, Tabi, sa imo, ha. Maray salamat sa pagtutok. Birthday ko po sa aga. Ako si, good morning, Tabi, David Oprasio. Birthday mo palan sa aga, amigo. Happy birthday, advance happy birthday, David Oprasio kan Ginubatan. Good morning. Happy birthday po. Okay? O sige. Yan ang pigasabit. Dapat pag mga plano naman, araw ka ito, nagayunan sa mga tao. Ano man sa nanindo? Na-stable, bako stable ang supply kang kuryente kan, aliko. Diba? Maray ko na, araw ka itong kahaloy. Hindi ko sabihin, dahil tulos kinakadalaga na taga-alay ko duman. Diba? Oh. Iyan ang dapat antisiparo. Diba? Ngunya na alaw-talo, trabaho na iyan, Tabi. Bugtakita nindo ang key generator, na standby. Taraman ang sound system. Para kan sound system, di ba ka provide key generator? Kulang na sa exercise ang mga estudyante, ta sige na sa cellphone, kaya dakol na dismayo. Iyo baga, totoo yan. Kulang naman hanggang sa exercise. Dakol na dismayo. Sabi kan para dango ta. Alright. 12, bago mag-abot ang alas 6 nin aga. So mga first aid station, wara nin maski sarong medical personnel. Maski ang genset na iyan, dapat pigriparo iyan kan IMT at iyo na nga ni. Sabi ka ng reaction kan sa tong listener ta. Yung baga, anong pigigibok kan incident management team? Di ba? Oto si ko na matibay ko ta, si Madam Nasir sa babayi. So, saro. Si babayi. Ay, sorry Tabi, mga amigo dyan. Pero, anong pigigibok? Gusto ko naman namin yung kimalipot ko niya na aga. Bata na ako nag-inom kimalipot. Sige, nagparlano ka mo din na. Kadakol ka nag-uroro din na. Dapat nga ni, pagayon ng permita ni. Nako. Paiwas-iwasado. Yung baga, yan ang mga first aid station. Wara damas ka sarong medical personnel na nailing. Masugenset. Dapat pigriparo. Yun na. My God, BP, pati yan man nangyari sa mga pigbasol sa gobyerno. Ang politika, adi. May nagbasol sa gobyerno. Ang pagkarismayo kan mga aki. Noel, Manalo, Ikaw kinagbasol sa gobyerno kang pagkarismayo kan mga aki. Talaga? Paano ka? Diba? Pati pala sa pagkarismayo. Dahil ko yan arama. Grabe pala. May issue. Naging issue pala niyan. Pangyayari sa maabaka.
Talaga naman. Dapat ko kay to automatic kuno ang reaction so kwan kaya kadi pinahanap ko itong Friday ito sabi ko kanya ko Karen ng mga pag-iriba na pa daw in charge kan incident management team kaan. Trabaho ito kan incident management team. Kung ano ang sa iyang kwan niya dapat to in control buda mari ang pagkaplano. O to baka lamang makauron ta ha. Okay? O bueno. Mga tugang report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Hen. Tama ka po dyan. Dapat plinano ito kimaray. Iyo baga, Igwa nga, sa Ibalog Street Presentation tabi, planohon kimaray yanindo sa IMT. Hello? Kaya, sir. Morning. Good morning. Yes, sir. Gibuhon ang street presentation, manggi na sana. Iyo, sir. Kung bako mga alas 3, alas 4, di ba? Pababanggi. Ang mga pinamputa. Bata nang alas nga nako, maski baga tapos na El Nino na pigasabi. Grabe ang ragit kang init, adi. Kumuna, gari, may punto itong sarong texter na ang mga aki tango niyang kulang na sa exercise. Adi. Pwede man. Totoo. Kasi gina sa ang karawat kang cellphone. Okay. Sige, sir. Salamat po. Mabuhay. Okay. Yan tabi. Magayon, di ba? Banggi. Pwede man baga. Hapon. Good morning daw sa mga teachers kan Pulo Elementary School sa aming principal Romel Bachiller. From Ate Karen Sale ng Puro. Yes. Good morning tabi daw. Mga taga Puro Elementary School. Opo, sabi dismayado festival ang everyone baga tabi if day kaya lalo na sa mga maluyo na senior citizen dapat day na pagpaibahon. Iyo baga. Aha. Diba? Kaya ko ta. Na common sense. Diba? Nice. Lones heart mo naman marekan mag-apod ka man sa pag-asa managog mamboses keto nganing maulian ka. Si Kwan bagan duty si si Framir si Ariel bagaan duty pero kung duty naman si Alexis na naman magayo naman sa pamati ko ngunyan. Tarawayon ka ngayon. Ano tabi pigibukan mga magurang guardians kan mga aki na kairiba sa parada. An mga aki ko kaito pirang parada na pigsalihan warang maraot na nangyari. An mga primary responsibility sa mga aki tabi bako masa magurang. Salamat tabi. Sabi ni Joker baga baka malive tang interview di so incident management commander. Si Bong Samar da karon ta daw kuno ang sitwasyon talaga sa palibot ha. All right. Joshua Bino, mga tugang may dagdag pang report. Kamin Joshua, good morning. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag niya itong bareta, alas 2 ang madaling araw kasubago. Kan magkasaribot ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection Daraga. Patapos na magkanayap ang sarong incident din Sulo. Digdigin din sa Purok City, Barangay Sagas dan Daraga Albay. Sa presenting ini, taralikod pa sa mga nag-responding membros na Bureau of Fire Protection Daraga. Tapos na maapular na ang naunang pita ng Sulo. Alas 2, tusog sa impormasyon. Inisyal ni Senior Inspector Amor Laguilles, ang Municipal Fire Marshal, sa pakipagpurong sa iya kaso bago. Alas 2, kan magpuon ang Sulo na ini. Asin bandang alas 3:20, kan mariklaran ini fire out. Medyo dakula man si incident din Sulo. Alagad konkreto man ining building na ini. Ining FLG building sa taning ini kan bench breakers sa Barangay Tagas. Konkreto. Kaya dahil man si masyurting dahil man kinadamay na mga pagtaraning batik ataning parang kini.
may nagkaperang harong buda ining bakery. Kuni maray kanaman, tekas na nakapag-responde ang Bureau of PEP Section Daraga. Asin matapos ang sobra sarong oras na firefighting kan madeklarang ining fire out. Sa pakisiguron ta sa mga residente and mga tanod na aron din ang mga sa ng bisa ng lugar. Ining building pala na ini pagibuhan in mga produktong abaka, may mga basket at iba pang produkto na gibo sa abaka. Paswerte man na wala nin tawo sa laog kan mangyari ang insidente nga ini. Sigun kay Fire Marshal Senior Inspector Lagilies, pinagabibilog din tango yung BP na investigasyon, nag-take po ng mga malaylain na informasyon para man kung ano ang pinagpunan kan sulok na ini, asin kung siraan naging danyos, alagad masyerte man, na wala na rin ibang nadamay na pagtaraning, wala man ninadanyaran na buhay o kaya persona, matapos ang sulok na ini, digdi sa FLG Building, Purok City, Barangay Tagas, Daraga, Albay, alas 2 ang madaling araw kasubago. Yan pa BBP, ang dagdag na istorya, live digdi sa area, Joshua Bina, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas, may kinaraman dyan sa insidente ng Sulo, Kasabangi. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, aram daw nindokon sa inhali ang pangaran na Amerika. Gabos baga kita gari nag-ambisyon na makaduman lamang sa Amerika. Ang Amerika baga, saro yan na kontinente, di ba? Dua yan eh. South and North America. Pero aram nindokon sa inhali, mga tugang ang tataramo na Amerika. Ang pangaran na Amerika, hali po sa sarong Italian traveler o navigator na si Amerigo Vespucci. Alaga ha. Ang pangaran pala kan Italian traveler na si Amerigo Vespucci. Siya po, mga tugang, ang author nin sarong libro na sinurat niya sa pagitabi nin mga pagta-travel sa iba-ibang parte kan kinaban. Sa mga sa libro bagakan mga panahon kita na inaituro sa to na ang tao lang nakadiscover da ang mga tugang kan Amerika. Iyo po si Christopher Columbus, no? Christopher Columbus, no? Iyo man ang gada nagpasiring man sa Amerika ini, pero mga tugang nagpuon na magsikat ang pangaran ni Vespucci dahil po mga tugang sa padagos kaning pag-explore bako sa naman sa buong United States kundi mga tugang hanggang tabi sa South America. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Ang pangalan pala na Amerika, hali po sa pangalan na Amerigo. Yan. Gariman sa naso. Ngayon, dati ang Albay baga, dati ngayang pangalan kayo ni Daakang panahon, Albaybay. Oh. Siguro, halabaon kayo, Chief Ramer, Albay na sa nagata. Makapampagalong pagngaranan, Albaybay. Probinsya kan Albaybay. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Jomar Bien, may dagdag man na report. Hello Jomar, good morning. Pasok. Salamat VP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag man na bareta, sarong persona ang arestado dahilan sa kasong arson digdi sa syudad kan Tabaco, kaso udma. Ini matapos na nagkapirang harung ang masulo digdi sa barangay Mariro kan Tabaco City, alas 12 ang pagkaudto kaso udma. Sa impormasyon na nako kan DCGB News, bigla na sanang kuminalayo ang nagkapirang harong digdi sa Purok 5 kan barangay Mariro kung sain ang pinagdikanan na harong kay ni iyo mismo ang suspitsado sa pangsusulo. Nag-responde ang Bureau of Fire Protection paglapos sa nanin na may sarong oras na
declared fire under control na, as in fire out. O mga ano man lang, mga alos mga 30 minutos lang, declared fire out na. Pero pag-abot kan mga pulis, so may sadiri kan ibang harong na nasulo, nagsabi na tinuyo nga yung suloon, o yan na sarong-arong, kan kagsadiri man sana, na nakausa, tangan inamadamay itong pagtaraning na harong. Dahil ang kaini, kairiban mga testigo, pinikap kan mga miyembros kan Tabaco PNP ang sarong residente, 43 anyos na lalaki na iyoan aligadong sumilulukan sa diri niya sa nangarong na nakadamay kan mga agtaraning. Kasong pagbayular sa Article 320 kan Revised Penal Code o arson ang ipinagpipreparar na kaso kan Tabaco PNP kontra digdi sa suspitsado oras na habang pinagalat pa maninda ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa naambita na pangyayari. Yan tabi BP Henry, ang dagdag na baleta, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Ang mga bareta po sa alas 6, masunod na. Makalipas lang kayo. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabang si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 po. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Legazpi Port Elementary School Principal Virgie Almodal nagpasalamat sa mga delegado kan Pacific Partnership 2024 asin sa Philippine Army na sa renobasyon kan sa indang eskwelahan. Former City Mayor Noel Rosal asin elected governor sa probinsya Canalbay day panaresibi ang pigasabing COA report may kanaraman sa pag-afirmar kaini sa notice of disqualification sa sainda kan mga nakaaging aldaw. Mientras tanto, Oktubre 13, deklaradong Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI 120th Founding Anniversary Day sa probinsya Canalbay. Presidente Bongbong Marcos kinondenar ang harassment kan China sa Philippine Air Force sa Baho de Masinloc. Imbes na pusher, source sa supply ng droga ang runoton kan PNP. Calamity Fund, initaas nin 51% sa masunod na taon. Sa ibang nasyon, US, inakusaran ang sarang official kang Israel dahil sa panraraot sa peace deal. Business news, kalkulasyon sa presyo kan big time, oil price rollback, madudugangan pa, pinal na anunsyo, abangan, dyan auto. Health news, mga health experts sa kinaban, nangapudan sa publiko na dae magpabayaan ng maraot na buhay dahil sa hepatitis. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Dahil pa po nare-resibe ni Legazpi City former mayor as an elected governor Noel Rosal ang kopya kan pigasabing COA decision na minaafirmar sa notice of disallowance sa distribusyon kan financial assistance sa mga tricycle drivers as in senior citizens sa syudad kan Legazpi durante kan sa iyang termino kan taon 2022. Dahil ang digdid dahil pa siya pwedeng magkomento dahil dahil niya sinigurado kung ang kopya na nag-circular sa online, authentic, genuine o official. Idinagdag pa niya na halimbawa man na totoo ini, makusog siyang nanindugan na ang pagpapaluwas ka nasabing financial assistance balidong ginibo. Nagpapadagos man sindang ilalaban ang sindang kaso sakod na magpaluwas in ruling ang highest tribunal. Nangapudan man siya sa lambang saro na maging maingat asin analytical sa mga kautikan na pigpapaluwas kan mga maraot na personang may makusog na influensya. Idinagdag pa ni Rosal na habo niya kuta na magpaluwas in reaksyon manong udigdi dahil aram niya na ang social media bako ang tamang forum para digdi asin dahil ang kaso dahil pa man na-resolveran with finality asin an ano man na diskusyon manong udigdi mabayolar sa basic rule kan subjo desi. Nagpahayag po din pasasalamat si Legazpi Port Elementary School Principal Virgie Almodal sa mga delikado kan Pacific Partnership 2024-2 asin sa Philippine Army matapos ang ginibong renovasyon sa saindang eskwelahan na magagamit kan estudyante bilang feeding room asin kantin. Sigon kay Almodal, dakulang bagay na mapili sinda para siring na aktibidad dahil nakakatabang ini para mapakarayan sa indang fasilidad asin makapagtataonin mas mahiwas asin dugang na espasyo kada bes na may aktibidad. Kan Sabado, kan ipinag-turn over kan US Navy, Korean Navy asin kan Filipinong soldados ang fasilidad na minakantidad nin 1 million pesos kung saan binugtakanin supply nin kuryente, pininturahan, pinakarayang lanob asin mga atop. Deklarado mga tugang na Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI Founding Anniversary Day sa aga Agosto 13 ngonya na taon sa probinsya kan Albay. Ini sa pagi kan Executive Order number 26 series of 2024 na pirmado ni Governor Rex Lagman bilang pagkikisumaro sa ika-120 founding anniversary kan ACCI bilang pagkumemorar sa matrayumpong operasyon kan organisasyon sa pagpromote
pagpromoter kan economic growth and development sa probinsya. Ang ACCI, grupo kan mga Filipino, American, Spanish, Chinese as in English businessman ang nag-operate sa Albay as in konsideradong second oldest business organization sa Pilipinas bilang premier voice of the local business community in Albay. Isisilibra kang ACCI ang senang anibersaryo sa paginin trade day, commemorative activities, exhibits and programs, mantang highlights kay ni ang value kan trade activities and development pagpuon ka nakaaging panahon sa god sa ngunyan. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Alarma sa ESF virus sa Albay, madali ng ilif sigon kay Provincial Veterinary Dr. Pancho Melia. Report kay Jimmy Nasalita. Sa lalong madaling panahon matapos na ang proseso, hahaliunakan Provincial Veterinary Office sa pamamayo ni Dr. Pancho Melia ang nakabanderang alarma sa ASF virus kung saan nanigwa kay ni nagpositive latest tiyo ang syudad nin Ligaw alagad sa ngunyan madali ng ileft o ibaba ang ibinanderang alert status. Oras na haliuna ang alarma, makakabalik na sa normal virus free na sa liwat ang Albay. Nangyari ini dahilan sa Maricas na intervention kan provincial vet as in kooperasyon kan mga nag-aarata manin orig siringman kan mga lokal na gobyernong nakakasakop ang pinagbibiliban ni Dr. Pancho Melia ang ginubatan kung sa imposible may best practice ang lokal na gobyerno kung paano ma-safeguard ang mga orig kontra virus kung saan kan inot tamalig nagkaiguan in ASF as in latest Ligaw haros napatahawan ang ginubatan in ASF case alagad ang ginubatan establisado dahil nalalaog ni na virus kung kaya pig-umaw ni Dr. Pancho Melia ang lokal na gobyerno asin ang mga in charge kay ni digdi sa nasabing panwaan. Oya si Dr. Pancho Melia. Yung last na po na LGU na igwa which is Ligaw. So po ay i-release na po yan. Kaya magiging virus free na po ang probinsya kan Albay. So si Dr. Pancho Melia, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 14, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Binadilgadan ang barangay Kagawad kan barangay Magiron, Ginubatan Albay kasuhapon. Sigon sa report na ipinaluwas kan Ginubatan PNP sa paagi ni Police Captain Armando Rivale, sinabi kay ini na ang biktima mantanghali sa pagsimba, nagpahingalo ini sa sarong lugar habang pigahalat ang sa iyang misis na iyo ang nagbakalman kan mga gamiton sa indang harong. Alagad nagkaperang suspitsado ang ruminadigdi asin padagos ng binadil ang biktima. Dinalagan man sa pinakaraning hospital ang sinabi ng kagawad, alagad ini dead on arrival. Sigon sa konfirmasyon ni Police Captain Armando Rivale, posibleng kalibre 40 o 45 ang ginamit kan mga suspitsados. Mantang ang biktima na si Salvador Pardiñas Mortega alias Badoy, iyo ang padagos pang pinag-investigaran ko ng motibo sa pangbabadil digdi. Dayan tinaman doon na padagos man ang investigasyon kan kapulisan. May kinaraman sa pangbabadil sa sinabi ng kagawad na iyong nagadaan pagkatapos kan insidente. Iba pa niya itong bareta, binisita asin pig-inspection ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo ang nagpapadagos na patrabaho sa tinampo sa Barangay San Pascual, Uwas, Albay. Katuyuhan kaining mahiling ang sitwasyon kan konstruksyon para masiguro na marahay ang kalidad kaini sa pagasabing ang tinampo may dakulang papel sa transportasyon kan mga residentes kan Upland Barangay sa munisipyo. Kaibahan ang access sa Ligaw City, Piodran Road sa Barangay Paul Baligaw City. Sigon kay Cabredo, oras na matapos ang proyekto, makakatabang ini sa mga pagtransportar ng mga produkto kamparauma na nagninegosyo, estudyante asin mga residentes digdi. Kontribusyon sa PTA mababawas-bawasan na ngunya na school year. Dagdag na report hali kay Al Armario.
Mababawasan na ang kontribusyon kan mga magurang sa PTA o Parents Teachers Association sa mga pampublikong eskwelahan ngunya na school year. Sigon kaya ko Bicol Congressman Attorney Jill Bungalon, may pigalokal ang Kongreso na dakulang budget para sa DepEd, parte kani ang sa MOE operational expenses dahil taon-taon na sana kung ano-anong mga kontribusyon ang pigahagad sa mga magurang. Pamoso digdi ang electric pan na taon-taon nagsasalida dahil masabutan kan mga magurang kung napapasain ini pagtapos kan klase. Kadakol pang mga kontribusyon ang nangyayari sa mga pampublikong eskwelahan sa mga pagtripon kan PTA. Yan ang gusto marisolbiran kan Gobyerno Nasyonal. Kaya na Bicol, pig-budgetan ng yan ang iba-ibang mga eskwelahan, lalo na sa Tabaco City, na saro sa naging priority ni Congressman Attorney Jill Bungalon. Alarmario, DCGB. Pagbubukas kan Bakakay Community College, dakulang tabang sa komunidad sigon kay Congressman Edsel Lagman. Detalye kang report kay Jomar Bien. Dakula ang magiging katabangan asin kumbensya sa komunidad kan nagbukas pa sa ng Bakakay Community College sa Banuan kan Bakakay. Ini ang ipinahayag ni Congressman Edsel Lagman kan First District Albay sa opening kan nabitan na eskwelahan na iyuman ang nag-eskusar para matawanin pondo ang nasabing eskwelahan. Sa pahayag ni Congressman Edsel Lagman na binasa asin ipinagrepresentar ni Tabaco City Mayor Crescel Lagman sa iyang sinabi na ang pagbubukas kay ining Bakakay Community College iyo ang nagtaon in affordable o makakaya na kolehiyo para sa mga magurang kan mga estudyante na nag-enroll digdi apwera pakan nakapag tawinin employment o trabaho sa mga paratukdo asin iba pang staff kana sambita na eskwelahan. Sa iya man napigtawanin doon na dakulang katabangan ini asin katipidan sa mga magurang na gusto magpa-college kan sa idang mga aki na taga Bakakay, huli taday na kinakaipuhan pang magdayo sa yung lugar ang mga aki. Yaw na sa indang bisinidad ang college asin sa iya man napigsabi na ang pagkakatugdo kaining Bakakay Community College iyo ang simbag, saro sa mga simbag sa nagdadakol na mga aki na gustong makapag-eskwela sa kolehiyo, mantang pigkukulang naman ang college na bararato ang tuition. Katakod kan bagay na ini, tigtawan man ni na onra ni Congressman Edsel Lagman ang may pakana o ang nagplano kung paano maging magkaigwanin realisasyon ang Bakakay Community College na sarong pangaturugan ni dating alkalde May Dinky Romano. Dreams can come true. The establishment of the Bakakay Community College was the passionate dream of the late Bakakay Mayor Armando Dinky Romano, which I fully supported. He passed away last year on November 17, 2023, and thus missed to witness the fruition into reality of his dream. The Bakakay Community College was nearing operation at the time of his death. It is a strange truism that when a project is about to be completed and inaugurated, many godparents come forward. Si Tabaco City Mayor Crescel Lagman sa iyang pagbasa kan mensahe ni Congressman Edsel Lagman. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Nagkaigwa po ng 255% na paglangkaw kang kaso ng dengue sa probinsya kan Albay. Inanipigiras na datos ng DOH Bicol Science Research Specialist John Rick Miranda kung saan ang kaso naristro po kang Enero sa Hulyo 20, 2024
taon 2023 kan marehistro kan probinsya ang 20 kaso ng dengue mantang nasa 71 man ang sa presenteng taon. Sigon kay Miranda, nasa 98% ang nilangkaw kan kaso kan dengue sa Camarines Norte, 68% paglangkaw sa Camarines Sur, 8% sa Catanduanes, 10% sa Masbate. Asin solamenteng probinsya na nagbaba ang kaso ng 28%. Sa Bicol Region, nasa 795 ang kaso kung saan 45 ang inilangkaw sa kaso ng dengue hali sa 547 na tinamaan kan 2023. Intervention para mabawasan ang epekto kanuminaging El Nino epektibo sigon sa Department of Agriculture. Report kay Joshua Bino. Epektibo ang naging mga intervensyon ng Department of Agriculture o DA digdi sa Bicol tanganik bulan ang epekto kan El Nino kan mga uminaging bulan. Ini ang naging reaksyon ni Mr. Florentino Obalde kan DA Region 5 matapos na mahiling kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol ang pagbaba sa inflation rate kan bagas kan Hulyo 2024. Sa report kan PSA Bicol, halos sa 29.1% inflation kan June. Medyo buminaba ini sa 27.8% kan July 2024. Ibig sabihin, nagluhay-luhay ang paglangkaw sa presyo kan bagas. Sigun ki Ubalde, dara ini kan mga implementar na mga intervention kan DA Bicol kung saan laging katuwang nunda ang National Irrigation Authority o NIA. Sigun ki Ubalde, pero nga digdi sa pagkataon nila o sa nga digdi ang pagkataon nila ng mga binig asin fertilizer asin ang mga irigasyon katuwang ang NIA Region 5. Sa ngunyan, siguin ki Ubalde, padago sindang nakabantay para ma-monitor ang supply ng bagas sa rehiyon Bicol kung sa intiglalauman sigun sa iya na magiging estable pa ini sa mga maabot na bulan. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, Preparado na po ang Public Employment Service Office kang Legazpi City para sa gigibuhon na ibalong 2024 Job Fair sa Agosto 13. Sigon kay Peso Manager Daz Ranieses, sobra sa 50,000 na mga employers ang mapartisipar sa sarong aldaw na aktibidad. Mantang sobraman sa 9,000 na mga bakanting posisyon asin trabaho ang i-ofrecer kan lokal o mga overseas na mga kumpanya. Dahilan kay ni, biging ganyan ni Ranieses ang publiko na aprobit sara ng oportunidad dahil bukas ini bako lang sa mga Legazpeño kundi magin sa residentes kan kataraning na munisipyo. Ang aktibidad gigibon sa 3rd floor services hallway kan SMC de Legazpi alas 8 nin aga sagkod alas 4 nin hapon. Iba pang mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, masunod. Makalipas lang po kay ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Sabi natin habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27. Nin pagkaaga, padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Sa kainot-inoting pagkakataon, sa irarom kan Administrasyong Marcos, guminamit nin eroplano ang China sa pambubuli sa laog kan teritoryo kan Pilipinas. Nangyari ini sa Baho de Masinloc kan Agosto 8 kung sain mantang nagapatrolya ang Philippine Air Force o PAF. Sinabayan sindakan eroplano kan China. Sigon kay Armed Forces of the Philippines, AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., ibinugtak kan China sa peligro ang buhay kan tropa asin eroplano kan Pilipinas kasabay kan ginibong mga dangerous maneuvers. Nagpalayog man in flares ang eroplano kan China. Ipinaabot na an insidente sa Department of Foreign Affairs o DFA mantang ligtas man na nakalanding ang eroplano asin crew kan Philippine Air Force sa Pampanga. Kinundinar mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang peligrosong aksyon kan People's Republic of People's Liberation Army Air Force matapos iharas ang eroplano kan Philippine Air Force manta nagapatrolya sa Baho de Masinloc kan Agosto 8 sa ipinaluwas na pahayag kan Presidential Communication Office. Sinabi kan Presidente na illegal asin bako makaustisya ang ginibo kang eroplano kan China mantang nagpapautob nin Maritime Security Operations ang Philippine Air Force sa airspace na sakop kang nasyon asin naghulog nin flares sa agihan kan eroplano kan Philippine Air Force. Kinundinarman ni Marcos. Kaya tinawanin doon kang Presidente na mantinido ang panibagong
o ang paninindugan kan Pilipinas na sunodon ang tamang diplomasya asin marhain na paagi sa pagresolber kan dai pagkakasinabutan. Tinawanin do ni Marcos o tinawanin do ni PBBM sa China na sunodon ang responsableng aksyon bako sa kadagatan kundi sa airspace na sa pagresolver kang issue sa West Philippine Sea. Mga tugang magtitiripon ngunya ng Lunes, Agosto 12 ang Quad Committee kan Kamara de Representantes. Binilog ini para investigaran ang koneksyon kan extrajudicial killings sa war on drugs kan Administrasyong Duterte ang paglaog kan bilyones pesos sa kantidad nin shabu sa nasyon asin ang illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operator sa Pogo. Tuto karon man sa pagtiripon napapanginota ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, chairperson kan Committee on Dangerous Drugs, ang agenda schedule kan pagdangog asin ang gagamito na ground rules para maging areglado ang pagtukar sa isyo. An opening statement ni Barbers piglaoman na susundan kan pagtaram ni Senior Deputy Speaker sin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr., House Committee on Public Order and Safety Chairperson Dan Fernandez, House Committee on Human Rights Chairperson Bienvenido Avante Jr., as in House Committee on Public Accounts Chairperson Joseph Stephen Paduano. 8 privilege speech as in resolution ang mga panangangapudan nin-investigasyon ay papadara na sa Quad Committee. Sigon kay Barbers, ang primerong pagdangog kan komite gigibon sa Pampanga sa Agosto 16. Sinabi ni Barbers na sa Pampanga makukuhaan ni pinasaradong illegal na Pogo Hub ang warehouse kung saan nakumpiskar ang 3.6 billion pesos na kantidad nin imported na shabu. Asin kung saan na-discover ang 1.3 billion pesos na kantidad man nin shabu. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal, panibagong recalibrated approach ang gigibuhon kan Philippine National Police o PNP kung saan prioridad ang napuntirya kan kapulisan ang source as in supply kan illegal na droga imbes na ang mga street level pushers ang darakopon. Sa pahayag ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, sinabi kay ini na panibagong sistema pigla manindang magiging madugo, mas efektibo sa pag-aksyon sa problema kang illegal na droga sa nasyon. Tinawanin doon ni Marbil sa mythical creature na Hydra ang panibagong kampanya kontra illegal na droga tatargeto nindaan poon sa luwas kan sindikato kaysa anpayo na sa giraray matubo man sana asin madakol. Tinaman niya nin importansya o sinabi niyang importante man na ma-minimize ang pagbulos ng dugo sa bagong approach kung saan maresolveran ang problema sa illegal na droga na bloodless dahil ang focus kan kapulisan iyon protehiran ang biktima asin maging ligtas ang komunidad siring man respeto sa diretsong pantawo sigon pa kay Marville. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta linangkawan po kan Marcos administration in 51% ang calamity fund na magagamit kan gobyerno para matabangan ang mga naapektaran kan kalamidad sa masunod na taon. Hali sa 20.5 billion pesos ngunyan na taon ang calamity fund serarom kang propwestong 2025 national budget itinaas nin 31 billion peso sigon kay Makati Representative Luis Campos Jr., Vice Chair kan House Committee on Appropriations. Sa 31 billion pesos na calamity fund, 14.7 billion pesos ang para sa capital outlay o pundong magagamit para sa pag-irahay kan mga naraot na tinampo tulay as in school buildings. Nasa 7.7 billion pesos man ang para sa Quick Response Fund o QRF kang 8 frontline departments kan gobyerno. Inumaman ni Campos ang pagsabay sa calamity fund kan 1 billion pesos para sa People's Survival Fund o PSF. Ini sarong special fund na nagtataon ng subsidiya
sa climate change adaptation as in natural disaster resilience strategies. Kasabay halimbawa ang pag-instalar nin practical rainwater collectors. Hinagan ni kampo sa mga barangay as in non-government organization o NGO na magkuanin PSF para makapagpatindog nin kanya-kanyang rainwater harvesting system. Ang PSF imumanihar kan People Survival Fund Board na kumpesto kan Department of Finance, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, National Economic Development Authority, Philippine Commission on Women, Climate Change Commission, as in representante kan scientific community, business sector, as in NGO o non-government organization. Nagapilar ang Davao City Police sa mga miyembro kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC na dai na pag-ulangon as in pabayaan na ang autoridad na matiwasay na magkondukta nin search operations by Pastor Apollo Kibuloy Pigalaoman ni Police Regional Office 11 PRO 11 Public Information Office Chief Major Catherine De La Rey na sa lalong madaling panahon makakapagserbi giraray sinda kang arrest warrant kay Kibuloy na daing pag-uulang ang mga tagkasunod kay ni. Inot ng i-report na tinawanin doon kang KOJC na mabantay sinda asin ulang in kaso magserbi panin panibagong warrant of arrest ang Philippine National Police laban sa pastor sa laog kan sa indang compound. Magigiromduman na nagkaigwanin ribok sa pagultanan kan PNP, Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, asin tagasunod ni Kibuloy kan Hunyo 10 kan magbalong magserbi nin warrant of arrest kay Kibuloy an pulisya. Nagdefensaman ang miyembro kang KOJC na lakdang tinuyo para takuton sana asin piriton si Kibuloy na magsuko na mahampang niyan sa kaso na isiraram kan Section 5B kang Republic Act 7610 on Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Siraram kan Section 10A nanindugan si De La Rey na bako mawot kang pulisya na madanyaran o madamay ang sibilyan asin nagsusunod sa nasinda sa kasuguan kan korte. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kaini, alas 6:37 na po nin morning. GB News Express. News Express. GB News Express. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024.
Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos ngunyan sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Sa ibang nasyon, inakusaran po kang Estados Unidos si Israeli Finance Minister Bezalel Smotrich dahil sa pagpapalakop kay negatibong report may kinaraman sa ceasefire talk. Sinabi ni White House spokesperson John Kirby na rin hindi tutugutan ang sisay man na rauton pa ang ongoing na ceasefire deal. Dagdag pagkainin na sinabi ni Smotrich na ang pagsimbag kan Israel sa ceasefire nangangulugan na sinda nagsuko na sa mga Hamas. Magigirumduman na padagos ang pagsulong kan US, Egypt asin Qatar na nagsisilbing mediator para dagos ang makonvinser ang Hamas asin Israel na magkaigwanin tigil putukan o ceasefire. Business News. Business News. Good news to para po sa mga motorista. Mas lalo po daang nagdakula ang kalkulasyon kan mga oil company sa kantidad na mababawas sa presyo kan produktong petrolyo epektibo sa agang Martes, Agosto 13. Magkakawat ang rollback sa presyo kan gasolina nin 2.20 sagkod 2.60 kada litro ang diesel man. Igwa po nin 1.70 sagkod 2.20 kada litro. Mantang ang kerosene mababawasan nin 2.20 sagkod 2.50 pesos kada kilo. O kaya kada litro. Abiso kan mga oil companies ang pinal na kantidad kan big time rollback papaskil nindas janaud to. Sigon sa Department of Energy and DOAE ang pagkusog kan piso kontra dolyar ang kahaditan sa recession pagluya kan konsumo sa China asin ang paglala kan outlook para sa pangkinaban na ekonomiya ang mga bagay na nagpapababa sa presyo kan produktong petrolyo. Health News. Mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dahil pagpabayaan na maraot ang buhay dahil sa hepatitis. Inampatanit ka mga health experts sa kinaban. Tendang sinabi na dapat gumibutulos in aksyon, magpatest asin magpabulong para mapreventaran ang liver cirrhosis asin cancer. Sigon sa World Health Organization o WHO, nadakol na tao ang nagagadaan sa liver cirrhosis, kausa kan hepatitis B asin C. Ini dahil din in the aram ang sa indang status o dahil nakaka-resibi ni magagani kong treatment. Health News from Newsbase, Mardela, dahil niyo ba? Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa, DOST kasabay si Ariel Zamudio sa Kamugtagan Kampanahon. Try na po para po sa yung forecast na ginahalaw din lunes. Puring namataan ang low pressure area sa distansang 1,375 kilometers
sirangan kang extreme northern Luzon. Samantalang southwest monsoon na nakakaapekto man sa Luzon, pati naman sa western section kang Visayas. Ang kapikulan nilalauman man sa maghapon na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, at sinyawan man ang tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat pagkasudo lalo na sa hapon o sa banggi. Paluya man sa kudsa moderatong doros na hali sa timong sulnupan na mamatian, may banayad sa kudsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Temperatura nilalauman 125 hanggang 24 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:32 ng pasol no pa alas 6:08 ng hapon. Alalidig sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat Pag-asa sa pagi ni Ariel Samudio sa report sa kamugtakan kan panahon. Iyan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang baleta. Sinurat po ni News Director Mario de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran. Asin Angel Mustasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, si sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken hotdog, much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken hotdog, atin to, chicken hotdog. Parami na tayo, so in love sa chicken hotdog. Para sa'yo at para sa atin, ang better chicken hotdog. Atin to, chicken hotdog, better chicken hotdog. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo Meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024. Mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and Free Concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Dame, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay Pading Ray Romero dyan sa Barangay Tula-Tula. Pasinsa ka na palit. Na-open ko pa lang sa text mo na dapat ka sa bago ining atab.
nababatid natin na ang ating dating pagkatao ay ipinakong kasama niya upang masira ang dalawa ang katawang makasalanan at nang wag na tayong paalipin sa kasalanan sapagkat ang namatay na sa kasalanan ay ligtas na. Roma 6:6-7. Happy Blessed Monday morning. I love you, Padi. Naling mo na yan, Joshua. Saan ka makatupar ki pinakasweet mong padiyon? Si Pading Ray Romero sana. Ganyan man sana. So, ngayon agom, sisingin na nag-I love you sa imo. Ay, si Padi baga ngayon agom yan? Karaw na naman yan ni Padi na I love you. Morning, Henry M. Tod-taw da, ano ini o Chef Ramir? Tumuktok naman sa agom sa banyo. Nagkakarigo sa lalaki. Agom! Nag-text na nga si Padi mo graray. Ano da ngayon sabi? Dahil nga da ka mo pwede mag-ilingan ngunyan ta. May monthly visit da nga siya. Bato-bato sa langit ang tamaan. Day po madagit. Konsuelo lang mga tugang sa morning hearing. Ang balitang ito ay masama. Huwag gagayahin. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Tama. Si Isay daw ini. Si Isay daw ini. Nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Saro da tabing barangay official dit pang matigbaskan sarong ama. So official kaya sigang sigay-sigay sa sarong daraga na midbid pati kan mga magurang. Kanaghaloy da tabi nabuyong kan maaraman. Salbat. Aramon tadaw ang istorya. Kay ni mga tugang na sarong barangay official. Joshua, uha. Uha. Ako, doon ako, kilala mo, hindi malapit lang. Talaga? Opo. Talaga? Baka sabihan naman kita kay Dr. Engget sa nangaya ka mo. Dr. Alan, good morning. Ano nangyari? Uha. Oh. Sisay daw ining barangay official. Oh. Diit pang matigbas kanda ng ama. Si official kaya nagparapansigay din sarong daraga. Oho. Bid naman pati ini kan mga magurang. Oh. Kan naghaloy. Baboy yung maaraman. Si official pala, may aki naman sa iba. Oho. Sa dagit kan ama kan daraga. Oh. Dahil ko na ngayang mahiling. Iyan, digde. Sa matitigbas ko ngaya iyan. Sabi kan kulalapnet. At ngaya maray sana. Oh. Sa kung nagpang-abot ang duwa. Posibleng si official. Istorya na sa ngaya iyan ngunyan. Pwedeng nasa blatter siya. Pwedeng nasa blatter siya. Natigbas siya. O bako, nasa hospital siya. Pwedeng nagkataon, nasa hospital siya ngunyan. Istorya na sa nakota. Kung bako siya nasa hospital, yaon siya daman sa kuwan. Yaon siya sa bunot. Ano nangyari? Nawasa ngaya. May mga paghinguwa pa man si Padi. May papuro pa share sa daraga. Minaabot minsan. O minsan dito, iabot min bangge, katatambay. Arin ining lalaki, ining opisyal? Ining opisyal duman sa harong. Talaga? Opo. Talaga pala tatambay siya. Ano yun may karapatan siyang magtambay. Sultirong may kwan. Na-discovery pala, naigwa ki kwan. Opo. Na-discovery pala, naigwa siya ki sa luwas man. Oo. Sa bagay, kung magkaginustuhan, pwede manggayod. Taro ka man, baka nga madamay ka.
Baka nga madamay ka, boy. Kan mga surusustyon, garing pabor ka duman. Pangyari sa mauraro. May flag ceremony. Ano? Lunes mo niya, may flag ceremony. May flag ceremony. Ayan. Sarap. Ligtas ka. Ayaw mananggad. Atab. Oo. Very sweet man dako tayo na, social. Oo. O di ang problema, ang sweetness pala kini, may kahati na sa iba. May kahati pala ako sa puso mo. Lagate. Ako na may alinlangan sa'yo. Lagatik. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Kawasa ngayon si Padil. Oo. Garo man pirming tinda. Basta man niya may makurso na lahat. Mayaman pirming. Mapasa iya. Iyo, medyo Lingaw na. Medyo assuming man. Correct. Medyo assuming man. Lingaw na. Dapat iyan, trumdumon niya ang istorya kan sa Lampati. Sa Lampati. Oo. Ang pait kan, gari sana sa Lampati. Aram mo sukanta ka sa Lampati. Sa Lampating Gominaro. Gominaro dahil sa ko. Pag magaro na sa kanadidakop. Sabi ni Bossing Jeril, sana ngayon, dalawa ang puso ko. Oo nga. Lagate. Ayun na. Ligaw na ngaya. Na siya, igwanang nainot pala na pananagutan. Pasalamat ka ngaya. Gari kaya, dahil mang kursonada gawin ni Kanama. Kung kursonada, pwedeng pinatulan niya. O pwedeng din, ano yan. Kung dahil kursonada talaga, ito nga, may kami bida ko na inibahan ko maghatod kang girlfriend niya. Oo. Bata, nadamay pa ako, naghinatod ko sa girlfriend niya, alas 10. Banggi. Alas 10 na nga, classmate, 10 o'clock na nga classmate, maray pang iban mo ako, Pauli. O na nga si, banggi na nga, sige, naghanap siyang kasurog. Pagkaabot na nga duman sa harong, pagkabukas ka nama sa pintuan, nailing siya. Ako duman na sa tinampo. Sabi ka nama, alas 10 na baga? Sabi kang kaklase ko, good evening po. Pag paragor good evening ka, badulan ta kaning puntal kang bintana. Pag paragor good evening ta, badulan ta kaning puntal. Saka maga. Da kung tumina ako sa madiklom, tama ka madamay ako ta. Pag nailing baga ako, Iwa ko ta ka mo. Saraman nga na, bako nga reporter nga sa DCGB. Tuminago ako sa mamatag. Awinda. Ligaw nang siya. Igwanang nainot na pananagutan. Ayun. Okay. Pasalamat ka ngayon. Taray ka ng balik-balik sa harong kang daraga. Takot inabot ka kan ama. Dakula ko ta ang papapilaon mong lugar. Iyo talaga. At tulong bagay ang pwede mong dumanan? Tulo. Police station. Police station? Pwedeng dumang ka sa ospital o dumang ka sa... Bunot. Sa may kurbada. Sa may kurbada. Kung nasamlan ka. Okay. Joshua. Thank you, Joshua. Pangyayari sa Maabaka. Ang mga helang kang atay, Jing, ipasok mo muna, Jing. Ini ang Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pagkaroon min ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas.
Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaodim proteksyon. Sa oral na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga botika nationwide. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Mga tugang, salamat kansanong pagantabay. Bareta alas 7 po, susunod na. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. My heart, we got something going on. Tender loving. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times,